birth anniversary in whose memories our school is working from last 32 years. It was Rajendra Patil sir's dream to start a school in rural areas. His brothers Mr. Sanjay Patil sir and Dilip Patil sir fulfilled that dream. Dear teachers and my dear students, I am Shweta Patil and it's my truly a privilege to stand before you today. Today I am here to say a few words about Chhatrapati Rajarshi Shahu Maharaj. Rajarshi Shahu Maharaj was born on June 26, 1874 in the princely state of माननीय व्यासपीठ, गुरुजन वर्ग आणि विद्यार्थ्यांनो, आज 25 जून माननीय श्री राजेंद्र पाटील सर यांचा जन्मदिवस. त्यांचे स्वप्न होते की हलवटी गावामध्ये इंग्लिश मीडियम स्कूल असावे. ते स्वप्न पूर्णत्वास आलेले आपण आज पाहतो. खेड्यातील तसेच सामान्यातील सामान्य मुलांना इंग्रजी माध्यमातील शिक्षण घेता यावे या उद्देशाने उभा केलेला आरबीएल या वृक्षाचे रूपांतर एका वटवृक्षामध्ये झालेले दिसून येते. अस्पृश्यता और सामाजिक अन्याय के विरुद्ध संघर्ष किया. समाज के प्रत्येक व्यक्ति को समान अवसर मिले, इसके लिए उन्होंने अनेक सुधार लागू किए. महिलाओं की शिक्षा और उनके अधिकारों के लिए भी उन्होंने विशेष प्रयास किए. राजर्षी छत्रपती शाहू महाराज व आपल्या संस्थेचे संस्थापक म्हणलं तरी चालेल राजेंद्र पाटील सर, ज्या उद्देशाने त्यांनी शाळा चालू केली होती, इंग्लिश मीडियमची स्कूल ग्रामीण एरियामध्ये असावं. आणि आताच एका टीचरांनी बोललं की या स्कूलचं वटवृक्षामध्ये रूपांतर झालेलं आहे. आणि खरंच आपल्याला अभिमान वाटतो, कारण गेल्या वर्षीपासून इस्रो भेटीसाठी प्रत्येक विद्यार्थ्यांची म्हणजे गेल्या वर्षी एक स्टुडंटचं सिलेक्शन झालं होतं. यावर्षी 2 विद्यार्थी इस्रो भेटीसाठी सिलेक्शन झालंय आणि एका विद्यार्थ्याला विक्रम साराभाई स्कॉलरशिप मिळालेली आहे. हे आपल्यासाठी स्कूलसाठी एकदम चांगली गोष्ट आहे. First of all, I congratulate both the students who have selected for ISRO visit. This is just the beginning. I'm feeling like after one this year to next year will be there. And for the interview round, 11 students were selected. 2 were selected for the ISRO visit. One for the Vikram Sarabhai Scholarship Award, which is going to get for consecutive 5 years. And 8 students got gold medal. This is a great achievement for the school as well as for the students also. And I wish all the other students also will participate in this competition in coming years. We congratulate all the science teachers who have helped the students and also to other students who have guided them. Coming to today's date, today is our anniversary of great Rajendra Patil sir, who is as equal to Shahu Maharaj, who have had the same vision of introducing an English medium school in a village, whose dream his brother Mr. Sanjay Patil sir has fulfilled. Now, many of the students, more than 975 students who are studying in this school, late Rajendra Patil sir's dream. And it is our responsibility as we are working here to continue his dream and see that his dream comes forward.
With this, I conclude my speech. Thank you. Before the conclusion, we say both of thanks to. I would like to thank Sri Patil sir